Tá go mí drí na dro comóra nédig a sédig agus beidir go scéir beag mé an star revolúnach na tíre seo in a roint. Agus seo ceannaí beag. So bhí ban úsal dar ban an Peig Lynch mar chósan bil doris ag mo cheanachar agus chuirmis aithne bhí nó bhí mé óg an Peig Lynch úd agus is scrílam í insint an scéir seo le mo bhain. Agus fórsan scéir má se an bhain maríis ar bhí cuide dearúta gom. Ach bhí Peig ina báil de chuman na man fadó. So hála go raibh si I bresún ins na dachadaí toisc go raibh si mar bháil de chuman na man I hús a mountseáid má leabhar clia. Agus ag an am céanna de bhí Brendan Behan an scríbhnearcáil scríb Borstal Boy a hníonn si bhí átraigh sin Brendan Behan bhí sesin sa frisún freisin na mountseáid toisc go raibh sesin buinteach leis an IRA. Agus Peisce de chuir raibh gá frisún an áíir mountseáid an am sin prisún na bhar, prisún na man, agus na húdarrás is dócha go raibh gnéasachas nó sexism fósam mar rud háir an nósa bhí chuna na héadí salacha ó frisún na bhar a cheola go dtí prisún na man agus go ngladandaí sé, agus bheadh mála a bháin I gach fearr agus animaníir ar an mála, agus bheadh an mála sin a dul go dtí ban a bháin, agus má se dar nóid de bhí Peig Lynch a fáil mála Brendan Behan. Agus má se bhí sean éasca lisbh nótaí nó litreachar a chur isteachas na málaí agus bheadh anna hang bháil má se idir an dá frisún agus nótaí is litreacha I dul anúna san áil agus péiscéad bhí anna chumarsáid ar Peig agus Brendan ach bhí feib ag Brendan bhí rudaí dul nolchas agus ar deirte bhí ar nóta spríomh an aibnáis bhí sé nósaigh dí na starse nó start a úsáid ag an am sin dus na léinte agus na vestanas na stocí agus na fóbhrí stíl, like the mention is freisin. Agus má se déad fá buló go ráin a ghearra leis na rudaí a bhí teachtar eis go Brendan Bucht, agus má se ar deir bhí ar nóta scríomh go Peig agus dúirt sé, Dear Peig, I hope this finds you well. Regarding underwear, less starch, please. As isteach sa bhála agus saola chúise. Agus a fuór Peig é sin, agus an nád ar gionn tháinig an nóta ar asúthaí. Dear Brendan, thank you for the kind wishes. Regarding underwear, less shit, please. Okay, so, squealing with us in the fair, Tarsus and Shadaz Daku.